Nyautnya bagaimana kita ini? Bilangin, Mbak. Yang sakit tompel di rumahnya. Sakitnya. Oh, gitu, jadi saudara yang sakit dibawa ke rumah si Tompel. Tompel. Tompel sakit, parah sakitnya, buang-buang air. Gimana sih ngomongnya dia nih? Lah di situ. Jadi ini kagak bener kita yang tunjuk. Ngomongnya nggak dantang, ngomong. Dari mana? Biasa. Nyaut aja, belum ditanya. Lah barisan dari mana lu? Saya yang ditanya. Ya udah, gua nyaut kagak boleh. Lah duduk aja, tadi gua diomelin. Disuruh duduk, emang disuruh kerja apa? Adat aja gede, umur pikirin, matinya kapan? Urusan duduk sampai mati-mati. Maaf RT, terlambat. Macet di jalan. Ini hari gua prank ngomel. Hebat. Nggak domelin lagi kita seminggu. Bahagia gitu. Tapi asal jangan bertingkah. Maaf RT. Hah? Saya berarti hari ini kita bebas omelan. Dadaku sangka kalau Pak RT kita nggak ngomel hari ini, pasti kita senang-senang tereret. Hobi juga lo lagu jempongan. Ya! Perasaan gue yang guyanya lagu dangdut. Dangdut. Jempongan dari mana tuh? Ini video bisa tobat nyanyi. Ngomong-ngomong, Tompel 2 hari nih. Tompel romanya duit segitu aja, romanya mau ngelagu nih. Waduh, maaf RT, jangan soal duit yang dibicarain. Tompel dia minta duit kemarin kan 10.000. Terus? Tompel minta duit 10.000. Lantas? Sama mintanya apa RT? 10. Iya, ke 9, 2, 9. 3, 4, 5, 10.000. Kita jadi kayak anak TK. 10.000. Terus? Penting sekali dia kata Pak RT. Ya gua kan gua kesian. Iya, ya kan anak buah. Masing, gua mau kan duit gua lembaran puluhan ribu kan jarang gua mah. 50-an ribu mulu. Gua mau bikin. Gua kasih duit 50.000 nih, yang 40.000 kemariin. Pulangin ya. Tompel. Tukarin dulu ke. Sampai sekarang belum juga kemarin nih. Tompel. Lo kan duit 50.000, duit 40.000 aja dia pakai ini juga ya? Iya. Bilangin, Mbak, bilangin, Mbak. Tompel. Mbak, bilangin. Bilangin itu ngapa? Tompel buat duit 50.000. Sampai sekarang belum balik. Diambil 10, tinggal 40. Gua kata nih, Pel, duit nih. Gua nggak ada duit cuma 9.000, gua dulu. Iya. Gitu. Yang 40 dipulangin nanti sama dia Tompel. Sampai sekarang. Iya, Tompel pakai. Belum juga pulangin. Pakai Tompel. Lo kan duit segitu pakai hilang buku dia. Pakai Tompel. Marah-marah dulu sih. Lah ngomong sama gua matanya ke sono. Ini dia ya gini Pak RT, dia kan lagi sibuk. Apa gimana tuh orangnya? Ya, dia lagi juga sebetulnya. Pikirannya kali mah. Ya udah tahu masalah dia. Dia lagi sibuk. Iya, karena emang saya ke rumah dia. Nemuin dia langsung. Sibuk dia Tompel. Tujuannya apa ya? Ya, jadi kan terus saya tanya, emang lu ngapa kalau masuk? Takut sama dia sama Pak RT kata gitu. Sibuk barangkali ada keluar. Hilap duit 40.000. Pasti ini nanti kemari kali. Ya kalau ada urusan mah. Ya belum tentu juga orang sakit. Sebab begini sih dia. Ini tempatnya ngomong masalah ini. Mati ke sono, ntar kemana? Jadi kayak ngomong sama demenan ya. Dia sakit. Tompel sakit. Hah? Tompel sakit. Buang-buang air. Ya jelas salah ngomong. Tompel. Tompel berak-berak. Jadi nggak bisa ke kantor. Parah Pak RT. Sakit. Sakit. Yang sakit siapa? Tompel. Di rumahnya? Iya, Tompel. Jadi sakitnya di rumah si Tompel? Dia masih di rumah saya. Tompel. Siapa yang sakit di rumah si Tompel? Rumahnya. Si nyautnya bagaimana kita ini? Bilangin, Mbak. Yang sakit Tompel. Di rumahnya. Sakitnya. Oh, gitu jadi saudaranya sakit dibawa ke rumah si Tompel. Tompel. Tompel sakit, parah sakitnya buang-buang air. Gimana sih ngomongnya dia nih? Lah di situ. Jadi ini kagak bener kita yang tunjuk. Ngomongnya nggak dantang, ngomong sama orang begini harus ada mimiknya yang pas. Lu nyedanta tuh, duduk tuh. Gue pengen tahu bagaimana dantanya nih orang. Jadi setompel nggak bisa kemar. Setompel sakit. Itu jelas. Jadi si Tompel jadi dia nggak bisa kemari. Kagak kena buang-buang rumah. Ya. Oh, buang air. Tupi yang pas itu. Lu buang rumah dia buang air, bener. Emang sekarang hati-hati itu akibatnya mah tuh banyakan tuh depan rumah dia tuh. Yang belah sana tuh got tuh nggak bersih tuh. Ya, bukan salah got, mungkin dia salah makan. Got. Tompel salah makan, bukan sakit perut. Biar kuat ngomong, biar kuat. Gotnya. Makannya salah sakit perut. Hah? Makan got. Tompel salah. Tompel makan got. Bagus. Tompel jadi kayak tikus. Kita mah ini bahan jadi anti bukan mati perang, mati diseksa sama dia aja gimana? Itu semua bisa diatur. Lah gimana ngatur ini ngomong nggak jelas. Sekarang begini. Kalau benar-benar dia sakit, lu datengin ke rumahnya, Tompel. Ya enggak? Maksudnya? Bawa kemari apa bagaimana? Obatin? Lah lu datang sono. Tuh, ngomong. Ngomong capek banget lu. Lu. Hah? Lu ngomong gua ngeliatin aja, Bang. Berdua. Berdua sama Mali. Lah Mali mah bodong. Iya, Mali jalan, saya juga berangkat. Lah bareng sono. Lah iya, banyak masa nanyain Mali berangkat saya pergi. Ya, ke rumah Tompel ya. Udah ayah jangan ajak kemari. Iya, Pak Lurah, kalau nggak diseperintah begitu mah sekarang saya berangkat. Gua bukan lurah. Iya Pak RT. Iya, udah ngomong, Pak. Belum jadi dikit lagi. Iya, mudah-mudahan udah jadi RT. Oh, dikit lagi bakal jadi lurah dia. Ya kalau jadi. Hah? Kalau jadi. Ini udah ngelemat aja gua jadi lurah selebar jagat ya. Iya, Bang. Lah ngapa dia ya? Sama katanya kalau Pak RT jadi lurah, RT jadi lurah memang ada bagusnya. Cocok. Kalau Ansip bakal jadinya RT. Gitu. Iya, gua jadi ulu-ulu. Ya, baliknya. Iya, Pak. Enggak pakai ongkos. Oh iya. Lah, kudu uang jalan ya, RT. Duit tambah kan dia RT ngerti. Ini lagi bakal ingkat lurah. Kita mah saling doa aja teman-teman. Bucu. Ini gusuran yang mana tuh ini? Habis kasbon dia nih. Kasbon RT kasbon dia memang pegawai pabrik apa? Duit hijau banyak. Nah itu dikantongin lagi Pak. Yang gope. Bikin susah orang. Pintunya udah dibuka. Ya ada dia buka lah. Bukan apa-apa. Ini namanya nggak disiplin juga nih, Mbak. Ya apa dia apa gimana, apa lagi sakit apa apa kan kita nggak tahu juga. Bukan soal begitunya. Kalau misalnya TV-nya dicolong orang radio, siapa yang disalahin? Oh pintunya melongo. Memangnya? Itu orangnya kagak lih. Ini kita mau masuk apa kagak sih? Nggak tahu, kita mau melongo aja di pintunya. Panggil. Udah nggak sabar nih nahan emosi nih. Nur. Kurang kuat manggilnya, nggak denger dia. Nur. Ya. Orang kalau dengempang. Nur. Nggak ada orangnya. Kekuatan kurang pelan. Nur. Bisa kali tiba main Nur aja sih. Kuat salah, pelan salah. Jadinya serba salah gua. Ya. Nur, kuat amat Malik ya. Manggil orang kayak manggil orang budak. Nur. Nggak ada orangnya, apalagi masak apa kali? Masak Ansip masak apa? Emang dia kagak makan? Itu? Aduh, gua berak-berak. Makan gerowak. Makan gerowak, berak-berak. Babak keturunan Nur budak banyak. Itu orang kagak nyetak. Gua datang mari suruh pura-pura nih, jangan pakai macam-macam kelakuan dulu. Bukannya gua pura-pura, tapi gua tuh. Itu si Nur, kok bunyi Nur? Gua kentut. Kentut apa merepet begitu? Oh, dia dagang balon. Ngapa nih jangan pakai alasan dah? Ngomong.